Seva yipol tzadik vekam ti chu Solomon lengpa in. Mihem pa chu sagi vei kitang lhu hen lang, 10 vei kitang lhu hen le thou kit thotho in ti chu. Athou kit thotho pa chu mi tzadik kiti chu. Akitang lha kha lou chu tzadik kiti kit lou ahi chu. Kitang lha a thou kit jiji, hichepa chu mi tzadik ahi kiti ahi chu. Hijeh chun ihinkho uva hi houthu a hung lhahsam phat um intin, hung hat phat um intin, hat lha a ilhahsam teng jongle kitho kit thotho ding ahi ti chu. Hichan hung kitho kit thotho pa chu tzadik tia kiminvo ahi ta chu. Kei vang lah lou kahi tai. ABC jong kahe poi. Hebrew pao jong kahe poi. Itia Hebrew pao kijil ta ding ham. Itia jong Torah kijil thei ta ding ham. Kei a ding ahi poi, nati a naki surrender jing le thou lou nahi chu. Thou tang. Thou in lang kipan in ti chu. Hijeh chun example in nan vetsah le veng, thusim khat nan seipeh le veng. Minu khat hin chapa thum anei. Achapa thum ho lah a chu, chapa ni teni chun aphat na pha, nu le pa thu man a man. Akhat pa chu phat na pha lou jing, sei ji bei na. Alona ji bei. Achapa thum ho chu, minu achapa thum ho chu nikhat kholai ga lengdoh u. Mi ni apha teni hung kinungle, apha lou pa in hung kinungle talou e chu. Anga, anga, anga vang a chu jan sot ta khu vah ding hitai vang hung kile nailou. Anu akipah dem, akipah hih dem? Alungkham dem, akipah dem? Achapa aphalou pa hung kinungle lou e chu. Akijen se le ba ati dem? Ati lou hel ding e chu. Achapa iti ba itobang in phalou hijongle, ahung kinungle lou a lungkham teitei ding e chu. Kipah lou hel ding e chu. Hitobang ma a chu eiho jong Pathen in itaonau ngaichat e chu. India ipi pi hi hinlang kol le vai la hung nung kisuh nen nau. Ima jouse, hicho jouse chu ikigel teng le chun, ei taona po Pathen pi ding ti ding ham. Mi tzadik hijat la, Israeli mi tzadik hijat la. Ei taona po Pathen pi ding ti ding ham. Ti lunggel na nei pa chu Pathen in deilou e chu. Pathen in na eima, eiho taona angaichat e chu. Bnei Menashe taona angaichat. Bnei Menashe Torah jil jong angaichat e chu. Bnei Menashe hi mana India a pat na Oleh Chadash hi man mana Torah jil lou ding tina umlou e chu. Eihon Torah ijil lou uva ahile kim lou ding tina ahi chu. Minu in achapa thum anei a khat hung kinungle lou e chu. Aphalou pa hung kinungle lou, aphatlou man man a chu vetda jing lou e chu. Akijen se le ti jing lou e chu. Eiho jong aphalou kisim ding uva ahile, India langa iphatlou thei dan dan, ilungthim set thei dan dan, ibuhna ho jouse in kipulut u chu. Chijeh a chu, hicho jouse, eiho taona jong Pathen angaichat hintin. Itobang ham, athusim example nan seibe peh le veng. Mi khat pa hi avrek, Torah jil e chu. A inkom cha khat na hi kollel um e chu. Kollel um chi khalou e chu, inkom a Torah jilna um ahi vang a chu. Holiday jong ati lou, gadah jong gadah lut khalou e chu. Ahivang a, hung kigel a nikhat galut e ta chu, agajil e ta chu, avrek pa chun. Torah gajil e ta chu. Agajil ahile, hethei mong mong lou, hethei mong mong lou, hethei mong mong lou. As, bol kit a kibol e ta chu, lhakhat sung chu. Min Gemara khu, daf khat um a ban le page 1, 2 tia kikhle khen ji e chu. Daf Aleph, Amud Echad, Amud Bet tia kikhen ji e chu. Daf khat seh seh jong chu lhakhat sunga chai lou e chu. Amud khat seh seh jong hi nalai, daf khat sunga Amud Aleph, Amud Bet um hi a. Amud Aleph seh seh jong achai jou lou e chu, hethei lou e chu. Akibol, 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 bol vang a chu hithei mong mong lou chu, phat a chu ipi ti tam tile, angah ding agot e ta chu. Ngah ding agot in tin ahile, Torah jilna Rav pa koma asei ta chu. Kei a ding hipoi ti chu, Torah jil hi. Ven, kahung a kipat na, kajil khompi hon. Daf khu jat jat lang, 100 lang gei gam tau. Ken daf khat jong kachai jou nailou ahi ti chu. Ipi kati ding ti chu. Hitobang pi kajil a ipi kana ding ham. Hithei ponge ti chu. Kangah ding tai ti chu. Khat pan Rabbi pan jong thusim khat aseipeh chu. Chazon Ish thusim khat. Chazon Ish kiti pa hin nikhat hi music kitetna um e ti chu. Music kiten um in tin, mi asang asang in music angai u hiche chu. Music bol ho chu mi 50 lang, mi 50 lang in, tua pi ta. Kiat tho pa ho. Violin na. Violin kiat tho kiten hi chu. Hicha music bol chu an bol chai uva hi, abol pet uva hi khat pa hin, Khazon Ish in polanga pat a angai ahile, adeh tia beh jing hi chu. Lu pei jing hi chu. Nom thei lou hi chu. Kivatna, kivatna ti ti jing hi chu. Ipi jeh a kivatna, kivatna ti ham ti ahile, hiche violin at ding ho lah a mi 50 hi ding dol ahin. Mi 50 hi ding dol ho lah a khun mi khat avat ne ti chu. Music khat avat ne ti chu. Achilil khat avat ne ti chu. Akijop mat thei pouve ti chu. Hiche chu umlou jeh in. Akoma ding pa chun, akoma ding pa chu musician hi chu. Agam uva dinga musician lah a minthang pen hi chu. Akivatna kahe poi, ngaisel a perfect thet jing kho la, khu banga hoiya ti chu. Kinel hon ahi chu. Amani polama chu. A hall sunga um hon lou ahi chu. Ale, a music bol ahung kichai a hi, mipi jouse dingdoh uva khut abeh u ta chu. Khat pan ipi bol ham, deh abeh chu. Min khut abeh le mana deh abeh chu. Da behseh a. A music ho chu ama gel a kisutu thei, kisutu lou ahi chu ama jah a chu. Midang jah a chu kihe lou ahi chu, imacha kihe lou ahi chu. Ale adih tah chu ahung lut hon avet uva ahile, mi khat kivat tah beh ahi chu. Mi 50 ding hi a mi khat kivat ahi chu. Khat pan adoh ahi chu, iti nahet mong mong ham ti ahi chu. Kei music jih kahin, ajih pa, a right hand jih kahin, a solfa jih kahin, kahe e ti chu. Hiche toh, hiche hi kisutu ding, hiche toh, hiche hi kisutu ding, akisutu ding dol tah a, ami jat jong kasem e ti chu. Ami jat chu kamo sem sem ahipoi ti chu. Music kiti hi achepi khat um e ti chu. Akilhonpi thei, akilhonpi thei lou um. Hiche ho jouse alampi ding chu kagol tua kabol ahin, ami khat avat hoi ta kahet, agin a kahet e ti chu. Ajih tu pan kahet e ti chu. Alampi, kei lampi dungjuia kajih hin tin, chea chu kahet e ti chu. Hitabang ma chu Pathen in jong leiset a mihemte hinkho ding jouse, ima jouse ajih tu sangin ahi chu. Ama ajih pa ahi chu. Pathen chu ajih pa ahi chu. Tua avrek isei pa chu, hethei lou pa koma chu, Rabbi pan tia chu seipeh chu. Ven, nangin, lhakhat sunga daf khat jong nachai jou lou, ahivanga Pathen in angai a ngainom e ti chu. Nang taona o, nang Torah jil chu jao lou hile Pathen in music enjoy sei pau in. Mi khat akivat ne ati pa tabang chet hi ding ahi ti chu. Ajih pa nahet e ti chu. Juda chapa kiti jouse chun Torah jil dinga ajih ahi ti chu. Leiset a sema chu. Juda chapa. Ipi jeh a na ithi teng le, ipi jeh a hiche halakha chu najui lou. Pakai kahet lou jeh a kabol khel chu ti chu. Ipi jeh a nahet lou o. Kajil hi a. Ipi jeh a najil lou o. Kahet thei hi a. Torah a chayav kiti chu la. Kol Yehudi chayav lilmod Torah ti chu la. Juda chapa jouse niseh a Torah jil teitei ngai kiti chu la. Niseh a Torah jil ti tabang ho ham, iti ahile, minute 5 cha hijongle, minute 10 cha hijongle, namai toh nasuhtuh a, nakam nakeh a, nasimdoh pou le, Torah jil pa nahi chu. Itim le Torah bol pa nahi chu. Loupi dan chu itim le Torah bol chu. Nalungthim sunga he inlang, hethei hih jongle chun sim tang, jil tang. Music asutuh pa nahi ding ahi chu. Mi 50 lah a, 50 channa pa nahi ding ahi chu. Nang najao lou ahile music chu lhinglou ding ahi ti chu he in ti ahi chu. Chea chu mi jouse kinganse tu lou ding. Eima kipat ngai tina ahi chu. Chu Pathen in jong minu in chapa thum anei a, chapa khat hung kilungle lou. Chuchu itobang koi ho, koi chu hung kinungle lou chu, eiho hi vai chu. Bnei Menashe te in, Hebrew pao la kahepon, Hebrew pao la kahe tapon, iti Torah kajil ding, ti chu. In kinungle lou hi vai chu. Pathen in einga nga jing u chu, inu uvin einga nga jing u chu, kachapa iti le hung kinungle dem tia kot phunga einga nga jing ahi chu. Chea chu kipat ngai chu Torah jil kiti chu. Pasal ihi ahile. Torah ijil lou diu va le ni kichen u ngai ta chu tukal. Ni kichen uva kipai pai doh uva, kisui ro si khu ngai chu. Sun lhum kei kati poi na. Minute 5 beh, nikhat a minute 5 beh kipan gu leu hen. Minute 5 5 beh Shulchan Aruch kichoh utin. Minute 5 5 beh.